رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة. Tou grander, tou loner, tou eloz pou Allah subhanahu wa ta'ala, le Créateur et Ilah unique, celui ki finn amenn Lislam kom relizion pou nou, e dan sa relizion la, tou so bann lansegnman, se pou le bien-être de l'être humain. Allah Rabbul Alamin, li met li kler dan Koran: وأحل الله البيع وحرم الربا. Allah Ta'ala finn legaliz, li finn fer lisit komers, ek li finn fer ilisit, haram, riba, lintere. Komers, kan nou koz komers, alhamdulillah, nou trouv bann mizilman on the top of the list. Mizilman, vedir angaze mem dan komers. Ki li swa enn komers, li ena so magazin, li pe vann so lartik, oubien mem, vedir bann gran fourniser ki pe fourni bann tipti magazin, osi bien kan nou get li online, nou pou trouv bann mizilman, zot angaz zot plennman dan komers. La, nou ariv dan lepok desam, selwi ki li travay profeser, selwi ki ena lezot bann travay ki li fer, kan li trouv mwa desam koste, li pou esey angaze enn tigit dan komers. Ki li swa li pou dan latab, deor lor sime, oubien dan lafwar, oubien mem online. Parski li kone la se sezon komers travay bien, alhamdulillah. E osi, kan nou get li o nivo teknolozi e social media, nou trouve azordi lanpler ki sa pe pran, le TikTok. Boukou, boukou bann dimoun zot travay, e boukou mousalman, e madam mousalman travay. Pena ler, 10 er, 11 er, pe fer live TikTok. Eski li permisib sa, oubien li pa permisib? Me Allah dir, وأحل الله البيع. Allah finn fer li permisib pou nou fer komers. Alor, frer e ser ki ena iman, an gro, zeneralman parlan, komers li halal. Ou kapav fer ninport ki komers ki ou anvi. Me selman, nou pa dir li, li halal dan so totalite, vedir, ou kapav amenn lartik seki ou anvi, ou kapav fer dealing seki ou anvi, non. Komers, li dir ou halal, ou gagn drwa vann semiz, ou gagn drwa vann manze, ou gagn drwa vann bann plant, bann fler. Me ariv zis dan lepok desam, vedir le 20, kan ariv 20 desam, aster la ki mo pe trouv li inportan pou al vann pie sapin. La, li pa korek. Pie sapin, kisannla ki pou servi sa lepok la la? Mo komers se pa pie sapin, mwa. Ziska ariv desam ki mo pou vann sa. La, li pa gagn drwa. Kan nou dir nou gagn drwa vann zanimo, eski nou gagn drwa vann lisien? Eski nou gagn drwa vann pork? Pa gagn drwa. Me eski nou gagn drwa vann samo? Eski nou gagn drwa vann mouton? Eski nou gagn drwa vann poul? Eski nou gagn drwa vann zwazo? Sa li permisib. Koumsa mem, kan nou dir nou gagn drwa rant dan labiyman, nou vann bann linz. Me kan ariv bann fet espesial pou bann koufar, nou pran bann linz ki ena sa mark la, oubien pe swet sa bann kiksoz la, e sa li inprime lor sa linz la, nou vann sa sa lepok la. Eski li gagn drwa oubien pa gagn drwa? Nou tou nou konn repons la. Alor, kan Allah Rabbul Alamin, li finn fer al-bay', al-buyu', komers, vedir lavant, aste, vande, li halal, vedir nou angaz nou ladan. Alhamdulillah, kan nou get bann mizilman, zot, kouma nou dir, zot angaz zot plennman dan seki apel komers. Bann frer ek bann ser, nou khoutba pou azordi, kouma nou ti dir lasemenn dernier, se kouma nou amenn barakat dan nou komers. Sa frer ki li finn al Lasinn, inn res 10 zour laba, inn amenn so bann mina polo pou li manze parski li gagn traka, parski manze laba pa halal. Zefor ki li finn fer, li'nn pey so tiket, inn al Lasinn. Bann kontak ki li finn ena pou al rod so lartik, e answit kan sa pou vini apre enn mwa, kantite fre ki bizin peye. Tou bann frer komersan ki la, zot kone. Sa dimoun la answit, kan li'nn gagn, inn resevwar so lartik, li pe al vann sa. Ena ki al met so latab dan lafwar, plin soley. Ena ki vann li avek difikilte. Eski ou pe panse sa dimoun la, sa kantite zefor ki li finn fer la, li le so lartik pa ale? Li le koumadir li pa gagn rant, li pa gagn profi? Li le koumadir li pa gagn barakat dan so lavi? Pena personn ki pe bizin, ki pe rod sa kiksoz la. Me selman, bann frer, parfwa ena bann ti erer ki nou fer, ki nou pa pran kont. Oubien mem nou pa kone eski se enn erer sa oubien non. Alor sa, li kapav vinn enn fakter ki anpes fer nou bann lartik ale. Oubien, an dot mo, sa li kapav anpes barakat Allah desann. Se sa. Se sa ki nou anvi fer la. Tou bann komersan ki la, nou demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki Allah Rabbul Alamin met barakat dan zot komers. E ekout li avek zot leker. Se pa nou ki pe azordi, ki pe amenn bann lalwa ki'nn fabrike par nou latet, nou pe dir ou ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, bann konsey ki li finn done, afin ki sa sakrifis, sa bann zefor ki nou pe fer la, komers se enn mwayin pou nou nouri nou fami, enn mwayin prop, halal. Nou pa pe depann lor personn. Nou fatige, ariv enn mwa, a lafin di mwa, nou pe trouv nou lartik ale, sa mem kas ki nou pe pran, nou pe, vedir, nou pe donn nou fami, pou grandi nou fami. Alor, nou pou montre zot, a la limier de bann ayat Koran, de bann hadith, kouma nou kapav fer pou ki met barakat dan nou komers. Premie kiksoz, bann frer. Kouma nou dir, komers, se enn mwayin pou nou gagn nou rizk halal. Avan ki nou, toulezour, avan ki nou al travay, alhamdulillah, nou pe ale, tou nou kas prop, halal, nou fer tou nou bann demars, tou nou bann kontak ki nou ena pou fer tir kargo, pou amene, pou vinn kot nou, pou rod bann travayer, tou sa li halal sa. Me selman, toulezour, bann frer, avan ki nou al rod nou rizk, pa bliye tourn ver Ar-Razzaq. Pa bliye tourn ver Ar-Razzaq, Allah subhanahu wa ta'ala. Demann Allah Rabbul Alamin pou fasilit nou rizk. Sa se premie konsey. Deziem konsey, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kouma raporte par Omar ibn al-Khattab, dan so lepok, kan li ti sef de bann mizilman, li dir, "La bay' fi souqina." Personn pa gagn drwa aste vande dan nou bazar. Omar radiyallahu anhu, sef de bann mizilman la, li pe marse, li pe al gete dan lafwar ki bann ki pe aste vande, ki bann ki pe travay. "Illa man tafaqqaha fi din", exsepte selwi ki finn fini gagn konpreansion de din, vedir, li finn fini kone bann lalwa ki ena aste vande. Bien souvan, bann frer, nou bien sagrin. Bann frer call nou, dir nou, "Be, to kone, mo'nn pran tel lartik, mo'nn amene. Mo'nn fini amenn sa, aster mo pe tande pa gagn drwa vann sa." Alor, be, frer, avan to al aste sa, avan to rant dan sa biznes la, eski pa ti inportan pou to al demande, eski ti gagn drwa amene sa lartik la? Mintnan, kan lartik la finn fini vini, inn fini pey tou bann fre, ki pou fer avek sa? Alor, se inportan nou aprann. Ninport ki kiksoz ki nou fer, li bizin akonpagne avek enn konesans sir, avek lasertitid. Alhamdulillah, boukou, boukou bann mizilman, zot ena sa traka la. Avan ninport ki kiksoz ki zot amene. E nou konn bann frer, bann komersan, bann magazinie, bann ki amenn linz, sa kantite prekosion ki zot pran la. Kan zot pe pas zot komann Lasinn, zot Moris, zot dir non, pa met sa desin la, pa met sa foto la, pa met tel, tel, tel kiksoz, me Lasinn li koumsa, kan li pou avoy lartik la, pou bizin ena kelke bann vetman ki pou ena lizie, ki pou ena bann kiksoz ki pa bizin ladan. Sa, li finn pran tou so prekosion li. Alhamdulillah. Alor, se bien inportan. Get Omar radiyallahu anhu, li sef de bann mizilman la, li pe pase dan bann semin, dan bann bazar, li dir, personn pa gagn drwa fer lavant, exsepte selwi ki finn fini aprann konsernan bann tranzaksion, konsernan bann dealing ki ena. Koumsa mem, Allah Rabbul Alamin, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone, li dir, "Man ya'khudhu malan bihaqqihi yubarak lahu fi." Selwi ki li finn akerir so rises dan enn fason korek, tou kiksoz, alhamdulillah, lor papie ena. Pena okenn black market oubien enn kiksoz ki pa bizin. Sa dimoun la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Yubarak lahu fi." Allah Taala pou met barakat pou li ladan. Allah pou met barakat pou li ladan. "Wa man ya'khudh malan bighayri haqqi." Selwi ki pe gagn, li pe akerir larzan san ki drwa, vedir dan enn fason ki napa korek, bann dealing ki napa korek, "famathaluhu kamathali alladhi ya'kulu wa la yashba'." So lexanp, se koumsi dire enn dimoun ki li pe konsome, li pe manze, li pe manze, li pe ale mem, so vant pa pe plin. An dot mo, pena barakat, pena barakat ladan. Pe montre nou, kan nou pe fer enn komers, nou fer enn komers ki korek, enn komers ki halal, bann dealing ki halal, bann lartik ki korek, inshallah, Allah Rabbul Alamin, li pou met so barakat ladan. Koumsa mem, bann pwin bien inportan, afin ki nou gagn fri de nou komers, de nou bann lartik ki nou pe vande, nou trouve, nou zwir de sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Inna Allaha", sertennman Allah, "idha harrama shay'an", kan Allah finn dekret enn kiksoz kom haram, "harrama thamanuhu", Allah finn fer so pri osi vinn haram. Enn kiksoz ki nou pa gagn drwa servi li. Pork, nou kone nou pa gagn drwa konsome. Alor, enn mizilman, li pa gagn drwa vini, li pe vann pork. Li ena enn restoran. Pou fer bann dimoun plezir, li met so poul, so laviann, so pwason, so veg, answit li donn bann lezot pork. Pa gagn drwa, haram sa. Haram. Kan nou pa gagn drwa, kan li haram pou nou, nou pa gagn drwa vann sa kiksoz la. Sakenn fer so prop konklizion, ki bann kiksoz ki haram, eski nou gagn drwa vann li oubien non. E parmi bann konsey ankor ki Rasoulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li done, se kan li dir, Allahumma, li fer enn dwa. Ki dwa sa? Allahumma barik li ummati fi bukuriha. O Allah, met barakat dan mo ummat, dan bann travay ki zot fer gramatin boner. Alor, enn parmi bann konsey ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe donn nou, pou nou anvi trouv ena barakat dan nou bann travay ki nou fer, koumans li gramatin boner. E li mansione, li dir, wa kana Sakhrun, ti ena enn sahabi ki ti apel Sakhr, rajulan tajiran, li ti enn dimoun, li ti enn komersan. Wa kana idha ba'atha tijaratan ba'athahum awwal an-nahar. Kan li ti ena pou al vann so bann lartik, sa lepok la, pe pran so karavann, pe pouse gramatin boner, apre fajar, li pou al sipa ki kote pou al vann sa. Fa athra wa kathura maluhu, li ti pe trouve ki kalite barakat ti pe ena ladan. Kestion bann frer, bann ki vann manze, bann ki bizin prepar dal pouri, roti, bann ki bizin prepar bann kari pou met dan dipin pou vande. Ki ler zot, ena bann frer, mem dan landrwa zot dir, zot rakonte, zot dir, boner mo leve gramatin, mo pa bliye mo de trwa rakat pou Allah subhanahu wa ta'ala, answit mo koumans angazman ladan, mo koumans koup poul, koup legim, mo madam koumans kwi, apre fajar mo ale, mo koumans instale, alhamdulillah, 11 er mo travay fini. Gete barakat sa. Mem ninport ki travay ki nou koumanse, vedir ki nou pe koumanse gramatin, nou pe fer bann planning, sa kantite barakat ki nou gagne dan nou plan travay la mem, sa se Allah ki done sa. E osi, mem bann etidian, sa revizion ki zot fer gramatin boner la, afin ki zot al lexame, Allah met barakat dan seki nou aprann. Nou pou trouv so rezilta kan nou pe, vedir kan nou pe gagn kestioner devan nou, bann kiksoz ki nou aprann, sa ankor fresh dan nou latet. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pe fer barakat pou bann dimoun. Bann travay ki nou fer komansman, li kapav, nou kapav pe ouver nou magazin 10 er. Nou kapav pe ouver nou magazin 9 er edmi. Me kan nou pe plan nou bann travay ki pou fer komansman apre namaz fajar, se sa ki pe gagn barakat, e inshallah, tout long lazourne, nou pou zwir de sa barakat la. Koumsa mem, kan Allah subhanahu wa ta'ala, li finn fer komers vinn halal, linn osi averti nou, kom par exanp, li dir dan Koran, fi buyutin adhina Allah an turfa'a wa yudhkara fiha ismuh. Dan bann lakaz Allah subhanahu wa ta'ala, kot li finn ordonn pou elev li, vedir pou onor li, pou netway li. E bann dimoun, zot mazinn Allah subhanahu wa ta'ala dan sa lakaz la, vedir zot lir Koran, zot fer bann zikr, zot fer salat. Yusabbihu lahu fiha bilghuduwwi wal asal, e bann la zot glorifie Allah matin e swar. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah. Sa bann dimoun la, zot pa les zot mem detourne par zot lavant, zot komers, zot aste, vande, e depi zikr Allah, depi, vedir, rapel Allah, depi namaz ek lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Alor sa li bien inportan. Li bien inportan, bann frer. Esey imazinn nou. Kan inn ariv ler Zohar, ler Asar, e nou pe trouve ena mouvman. Nou bizin travay, definitivman. Li depan lor bann magazin, lor bann diferan ka sa. Si enn mizilman, li kone, li ena bann travayer, e li kapav kite sa ler la, 10 minit, li al fer so salat, li vini, alhamdulillah, Allah pou rekonpans li. Me si pe trouve peak time, pa pe kapav mem, pa ena personn ki pou kapav zer magazin la mem la, alor ou kapav pa fer nanye, ou retard li enn tigit, me pourtan, pourvi ou pe fer salat la. Si par exanp, ou dan enn plas, enn lafwar, ena boukou bann, vedir komersan mousalman, met enn ler, met enn ler, par exanp, mem ou ena pou retard salat Zohar la, pourvi ou pe fer salat la. Ou pe fer salat la, ou pa les ou komers detourn ou depi Allah subhanahu wa ta'ala so lobeisans. Pa kouma dir inn ariv ler, ler finn fini depase, ou pa resi fer salat. Sa li napa korek. Allah Rabbul Alamin, li mem ki finn dir, li halal sa pou nou gagn nou larzan atraver komers, linn dir fodre pa sa komers la ariv enn nivo ki li anpes nou. Esey imazine, bann frer. Esey imazine, ou panse, sa 10 minit ki nou ferm nou magazin la, si pena personn, okenn posibilite pou met enn kikenn dan magazin la, oubien dan nou travay pou okip sa. Eski ou panse ou, Eski ou panse sa 10 minit oubien 12, 13 minit ki nou pou ferm nou magazin, nou pou al fer salat, nou pou vini la, Allah Rabbul Alamin pou, kouma dir, sa ler la mem la, pou anpes nou fer lavant? Si arive de, trwa dimoun vremem finn vini, answit finn ale, Allah Rabbul Alamin pou fer sa de, trwa dimoun la konverti, miltipliye ar kat, sink dimoun. Sa ki apel barakat Allah. Sa ki apel barakat Allah subhanahu wa ta'ala, kan nou deles enn kiksoz pou Allah subhanahu wa ta'ala, Allah Rabbul Alamin, li ranplas li par seki meyer. E koumsa mem, bann sahaba, kan nou get zot lavi, bann la ti bann komersan, ena ti al vann tam dan bazar, ena ti al vann samo, me selman, kouma Ibn Abbas, radiyallahu anhu, li dir, "Kanu tujjaran." Sertennman, nou ti bann komersan, me selman nou pa ti, answit li sit sa aya Koran la, me nou pa ti les sa lavant la, vedir detourn nou depi zikr Allah subhanahu wa ta'ala. Koumsa mem, enn fwa enn dimoun vinn ver Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan sans enn hadith, li dir, "Ya Rasulallah," li pe extra kontan, li dir, "Mo mem, mo fer pli boukou profi dan tou sa bann dimoun ki pe reste dan sa landrwa la, la, mo finn fer pli boukou profi." Leprofet dir li, "Me ki profi to finn fer?" Li dir, "Mo finn fer tel, tel lavant." Vedir lartik pe ale, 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 se pa kantite mo finn fer. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Sertennman, ena enn lot dimoun ki finn fer pli boukou profi ki twa." Li dir, "Me kisannla sa?" Li dir, "Selwi ki finn fer de rakat pou Allah subhanahu wa ta'ala apre bann salat." Pe montre nou ki enn dimoun, si li neglizan konsernan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, li pa pe konn Allah Rabbul Alamin, sa moman kan li pe fer lavant la, malgre ki so lartik finn ale, vedir sa li pa konsidere koumsi enn dimoun ki finn gagn barakat Allah subhanahu wa ta'ala, osi lontan ki li pa akonpagn sa lavant ki li pe fer la avek freye Allah e avek lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Enn parmi bann konsey ankor ki Rasoulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li donn nou, afin ki, vedir, nou komers gagn benediksion Allah ladan, se li dir, rahimahullah, rajulan samhan idha ba'a wa idha ishtara wa idha iqtada. Ki Allah Rabbul Alamin, li gagn pitie lor enn personn ki, kan li travay, kan li pe vann so lartik, li ena pitie, e kan li pe al aste, li ena pitie, e kan li pe retourn, vedir seki kikenn ti dwa li la, li ena pitie ladan. Alor, kan nou pe fer dealing, kan nou pe fer lavant, aste, vande, fodre nou ena enn sertenn, vedir nou azir bien anver laster. Selwi ki pe aste ek selwi ki pe vande, toulede bizin, vedir, bizin enn dealing ki korek, pe koze bien, pe montre sa lartik la kouma li ete. Sa Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, Allah gagn pitie lor zot. Allah gagn pitie lor zot. Alor, bien souvan, parfwa nou trouv bann dimoun, kan nou al aste bann kiksoz avek zot, oubien bann dimoun ki pe al aste la, zot minant. Tou kalite kestion zot poze. Zot pa pou aste zot, zot vinn fatig sa dimoun ki pe travay la. Sa li pa korek. Kan ou kone ou pa pou aste, ou gagn drwa gete, dir li, "Get sa, mo pe zis gete la, mwa." Pa fer li ou poz 10 kestion, koumsi dire ou pe al aste, answit ou ale. Li pa korek sa dimoun la, pa mazinn bien, depi gramatin li pe travay la, li. Depi gramatin li pe travay. Parfwa li kapav mank pasians, si koumadir 10 dimoun kouma ou vini la. Li pa pou korek. Ou esey met ou dan lapo sa dimoun la, ou. Li napa korek. Kan ou pe al aste, ou osi ou bizin konn deal. Ou fer li avek pitie. Sa dimoun la, li pe atann so rizk atraver sa lartik la mem. Pareyman, selwi ki pe vande, nou bizin ena bon manier. Nou bizin ena bon fason pou azir avek sa kikenn ki pe rod lartik pou aste la. Bien souvan nou trouve bann dimoun, nou pa pe akiz personn, me nou trouve parfwa ki sertenn bann dimoun, zot pa konn deal avek zot kamarad. Kifer? Swa li pa anvi travay, deziem li fatige, alor li tir so fristrasion lor sa klian ki pe vinn aste la. Trwaziem rezon, swa sa lartik ki ena la, zis li tousel ki ena sa. Oubien kouma dir la, ena zis de trwa ki ena sa dan Moris, dan landrwa, alor li kone dimoun bizin vinn, kouma nou dir dan nou langaz, dimoun bizin vinn mor lor limem. Lerla ki li fer, li azir avek larogan. Li mal azir avek sa dimoun la. Kifer? Parski si to pa vini, enn lot pou vinn pran li. Sa, li napa korek sa, frer. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir ki Allah met pitie lor sa dimoun ki pe konn deal kan li pe aste e kan li pe vande. Koumsa mem, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam li dir, "Man ba'a daran", selwi ki vann enn lakaz. La finn donn lexanp lakaz, li kapav enn later, li kapav enn loto, oubien ninport ki kiksoz. "Man ba'a daran wa lam yaj'al thamanaha fi mithliha." E li pa finn met so pri de sa lakaz la dan seki so sanblab. Vedir, nou kone nou, enn lakaz, enn later, li depan kot li sitie, li kot lamer, dan ki landrwa, li omilie, li ant bann lakaz, sakenn bann lakaz ena so pri. Me li, li pa met pri ki ti bizin mete. Li met sa pli ot koumsa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Lam yubarak lahu fiha." Allah pa pou met barakat ladan. Allah pa pou met barakat ladan. Nou redir li ankor. Enn pri, enn lartik, sipoze vann li koumsa. E kote frer e ser, komie profi ki nou gagn drwa fer, pena okenn limit dan din. Ou gagn drwa fer komie profi ou anvi, me selman fodre pa egzazere. Fodre pa egzazere. Parey kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir la, enn lartik, so range pri la, li koumsa. Tan ziska tan. Li, li finn double sa. Parey kouma parfwa, bann dimoun zot fer malonet. 1 lit dilo koko, vann 100 roupi, oubien 125 roupi. Kan touris la vini, li vann sa 450 roupi avek li. Allah pa met barakat ladan sa. Ou anbet sa dimoun la. Ou anbet sa dimoun la. Kifer? Akoz so lapo blan? Akoz li met t-shirt, li vini, lerla ou gagn drwa fer pri lor so latet koumsa, sa li napa korek sa. Sa li napa korek. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe averti nou kont sa kiksoz la. Kan enn lartik ena tel pri, ou vann li. Wi, ou pe kapav pe gagn ou kantite profi, me kone ki Allah Taala pou miltipliye sa par barakat ladan. Koumsa mem, parmi bann konsey ki Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li donn nou afin ki nou trouv, vedir nou trouv profi de bann lavant ki nou pe fer, se kan li dir, "Ya ma'shar at-tujjar." Get ki kalite Leprofet ti kontan bann komersan. Li ti ena, vedir, li pe adres zot spesifikman. Li pe adres avek bann komersan. O mo bann komersan. O mo bann komersan, innal bay'a yahduruhu al-laghwu wal-half. Li dir, sertennman, kan zot pe fer aste vande, parfwa, ena bann koze ki pase ladan. Parfwa, ena bann serman ki nou fer ladan. Fashubbuhu bis-sadaqa. Alor, li dir ki zot melanz li avek lasarite. Vedir, sa bann erer ki parfwa inn glise pandan ki nou pe aste, nou pe vande, vedir, tir enn parti ladan. Kantite ki ou anvi, pena enn norm spesifik sa. Tir enn kantite ladan par sadaqa ki ou pe done, sa vedir li pou netway sa lavant ki nou finn fer la, li pou pirifie li. Lot plas, li dir, kan sertennman, kan nou pe aste vande, Shaytan vini sa ler la. E ena bann pese ki kapav vini, alor tir enn kantite par sadaqa ladan, sa li pou fer nou gagn barakat dan nou lavant ki nou fer. Koumsa mem, Rasoulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Inna at-tujjara," sertennman bann komersan, "yub'athuna yawm al-qiyamati fujjaran." Li dir, sertennman bann komersan, sertin parmi zot, pa pe dir tou la, li dir, sertin parmi zot, zot pou resisite le zour di Qiyama kom bann fujjar, kom bann ki fer pese, bann move dimoun. Illa man ittaqa, exsepte selwi ki ena lafreyer d'Allah, wa barra, e vedir, li enn dimoun ki ena lobeisans Allah, wa sadaqa, e li onet. E li onet. Wi, mo lartik la, la, to kone, be, mo ti amenn sa ansien stok sa. Mo pe finn dir twa, so pri inn sanze, me mo pou donn twa li dan pri ansien stok mem. Li onet, Allah pou met barakat ladan. To kone, sa ti expoze sa. Vedir, li gagn tigit zonn par soley sa. Me mo pe donn twa li dan tel pri. Ou onet, alor Allah subhanahu wa ta'ala, vedir li kontan sa kalite la. Sa kalite la, vedir kan nou pou resisite, nou pou resisite parmi bann bon dimoun. Tandis ki bann ki fer trikaz, bann ki fer trisri, bann ki koz manti, zot pou resisite ansam avek bann move dimoun, kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam li dir. Lot plas, li dir, "Al-bay'ani bil-khiyari ma lam yatafarraqa." Sa de dimoun la, laster ek levander, kan zot pe fer enn tranzaksion, alor zot ena opsion cancel li tan ki zot pa separe. Ou pe get sa lartik la, pa neseser ki ou pran li. E oubien ou dir ou pou pran li, answit, si mo pa pou pran li. Ou pa gagn drwa ankoler la, parski li ankor la mem la. Ma lam yatafarraqa. Vedir osi lontan ki bann la pa finn separe. E Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Fa in sadaqa wa bayyana," e si bann la, zot onet dan sa lavant ki zot finn fer la, toulede la, toulede la, aste ek vande, ek osi zot finn klarifie sa kiksoz la vremem, li sort Lasinn sa, pa sort Zapon non, ni sa. Mo pa pou kontan manti, mwa, sort Lasinn sa. Sa kiksoz la, la grad C sa, pa grad A sa. Ou'nn dir li tou. Parski li pe rod grad A, ou pa kapav donn li grad C. Apre sa ou pey li pou grad A. Sa li pa korek. La se malonet la. Ou'nn dir li tou detay. Seki bizin, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Burika lahuma fi bay'ihima." Allah dir, sa kikenn ki'nn aste sa lartik la, e sa kikenn ki finn vann li la, toulede gagn barakat. Ou gagn barakat dan ou rises, e sa dimoun ki pe servi la, li gagn barakat dan sa lartik ki li pe servi la. Si nou met tou okler, nou onet dan, vedir, komers, lavant ki nou pe fer, ki Allah subhanahu wa ta'ala li ed nou. Sa se bann lansegnman bien inportan ki nou bizin pran kont, nou pou trouve atraver sa, inshallah, kan nou pou vinn enn kikenn ki onet, enn kikenn ki nou respekte bann lansegnman, bann regleman de nou din, Allah Rabbul Alamin, li pou fer nou gagn barakat dan nou lavi, dan nou rises ek dan nou biznes. Astaghfirullah, innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي الذين اصطفى، وعلى آله وصحبه ومن اقتدى بهداه، وبعد. Allah subhanahu wa ta'ala li dir dan Koran, "ويل للمطففين." Maler a bann froder. Bann ki kan ou aste kiksoz avek zot, zot fer trikaz lor pwa. E bann savan zot dir, sa trikaz la, li osi minim ki sa laster la, li pa pe kone li, ki bann la pe trik li. Alor, kan li pe trik enn, de, trwa, sink, 100 dimoun par zour, li pe gagn, li pe rekolte enn kantite, e sa kantite la, Allah Rabbul Alamin pe dir maler lor la. Alor, fodre pa nou fer trikaz. Dayer, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, mem met enn tigit anplis ladan, pou, kouma dir, ou on the safe side. Pa dir met anplis, pa obligatwar sa. Ou donn li zis seki li bizin. Me ou, si ou anvi, kouma dir, sorti dan sa kategori la, pou pa fer trikaz avek dimoun, e seli ki pe fer trikaz isi la, li pe fer sa intansionelman. Sa arive par erer, pena okenn problem ladan. Par exanp, ou al aste letchi, dimoun la kone, li met enn ta brans ladan. Avek sa brans la ki pe pez pli pwa, li finn pran lamwatie pwa de sa letchi ki ou pe al aste la. Sa, li napa korek. Mintnan, si ou pe dir non, mo vann letchi avek so brans, avek san brans, ena de diferan kalite pri. Sa, li enn lot koze. Me si nou fer trikaz lor bann pwa, sa li napa korek. Dan Koran, Allah li anvway malediksion lor sa kalite dimoun la. Koumsa mem, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, evit fer bann fos serman kan nou pe fer aste vande. Li dir, sertennman, sa, li fasilit sa lartik la, sa serman ki nou pe dir la, dimoun la, sa bagay la, li veridik li, hein. Ou pe dir, ta la, zafer, zafer, sa. Zafer, zafer. Orizinal, pran ale sa. Pe ferm lizie, pran ale sa. Sa ou pa pou retrouv li ou, hein. Parski li vann enn kout lor Porlwi, lor lagar, li disparet, ou pa kone kot li reste. Kan ou al rod li lot semenn, li pa pou la li. Li koz manti, li fer serman pou fer lartik la ale. Leprofet li dir sa serman la, li fasilit lartik la pou li ale, me li refas, li anlev bann barakat ladan. E osi, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li fer nou kone konsernan travayer ki nou finn pran, anplwaye ki nou finn pran. Parey kouma nou, nou pe fer nou biznes, nou pe kontan, nou pe fer li prop, nou gagn enn larzan pou nou kapav viv. Osi, sa travayer ki nou finn pran la, mazine li isi, li pe donn nou enn koudme pou fer vann ou lartik. Fodre ou gagn so traka, kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "A'tul ajira ajruhu qabla an yajuffa arquhu." Li dir, donn sa kikenn ki pe travay ansam avek ou la, ou travayer la, so lapey avan ki so transpirasion, vedir sek lor li. Vedir li inportan pou ki, kan ou pran kikenn pou travay kot ou, oubien dir kikenn vinn pintire kot ou, pa kouma dir kikenn finn pintire, ou pa pe kone, ou pe met dan pos, ou pe atann, mersi, bhai, jazakallah khair. Non, ou bizin donn li seki li merite. Alor sa, se enn drwa ki sa travayer la ena, tousala, inshallah, pena dout, kan nou pe donn enn dimoun so di, Allah Taala pou, parey kouma sa dimoun la, kan li gagn sa, so leker pe kontan, koumsa mem Allah subhanahu wa ta'ala, li pou miltipliye bann kiksoz ki ena dan nou posesion, ki Allah subhanahu wa ta'ala li ed nou. Sa se kelke bann konsey ki nou pe done, ki nou kone, boukou bann dimoun zot pou angaz zot dan komers, pran sa kont, bann frer. Se parol Allah subhanahu wa ta'ala. Se parol Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, pran sa kont. E inshallah, kan nou pou pran sa bann prekosion la, ou pou trouve kouma Allah subhanahu wa ta'ala, li pou anrisi li, li pou double li, li pou miltipliye li, ou trouve ou pou gagn barakat dan nou komers. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li ed nou bann frer ek nou bann ser, Allah pa trap nou pou nou bann mankman, tou bann pese. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li pardonn nou. Allah Rabbul Alamin fer nou gagn bon lamour de so lobeisans. Allah subhanahu wa ta'ala li donn gerizon a tou bann frer ek bann ser ki malad. Allah subhanahu wa ta'ala li ed bann ki dan difikilte, bann ki andete e dan tou kalite angwas e detres ki bann dimoun zot ete. Ki Allah Rabbul Alamin li donn izzat, li donn loner a sa ummat la, li donn lafors e li donn viktwar bann mizilman lor bann koufar. Hadha wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Wa sallallahu ala nabiyyina wa sallam wa aqimus salah.